Cajonera flotante que flota para la flota. Saludos amigos. De menos a más, primero lo primero. Mi familia son el amor más sincero, el motivo por el cual yo me desvelo. Pensando cómo hacer para salir de la rutina, poder darles algún día una mejor vida, como lo soñamos todos algún día. Quiero ser el orgullo de la familia. Las cosas tan difíciles que a veces pienso no lo lograré, pero nunca me he doblado siguiendo mis